Hile Akashvani Kohima, onkule unwan tegi kenshon vong kipfün bin krasi genyu ngun zo nyuri ro the sola tiso. Ntso juko ili Esther Kinne zolo ge sikazan shati, kari tsinthe zolo kong kantsanda. Ato Kilonser Narendra Modi le UN Headquarter New York ki International Day of Yoga katsan shati. Defence Kilonser Rajnath Singh le civil servants sorkari lotho mlüno lotho the kejü petso temi deno sorkari tenyang kakü the lomlo shile tse hi shi. Lo central sorkari shi the thope temi ketsünyo tsin heki kebinyu tesha shemlo shile tse Union Kilonser of State for Information and Broadcasting Dr. L. Murugan le zo shibin. Zolo apyu sü shati. Ato Kilonser Narendra Modi le zo kathele, ale International Day of Yoga thorin United Nations Headquarter New York ka higyo shyo zong ki menyu gyo wangko katsan shati. Nkazi temi dene ndu All India Radio nyu Mann Ki Baat program wangko ka ale zo kathele Yoga zong rahu nran temine anyune ho khwenbin tse shi. Nthunye Yoga zong zo jui yatsülo Yoga for Vasudhaiva Kutumbakam tsi yatsülo Yoga hile temi aphu kawa genyu kazi me kakhon me genbion thebin. Ato Kilonser le aphu kehunyu yoga kathepe ajü thelo khenütsün thehe bimlo shile tse shi. Rikhung Kilonser Rajnath Singh le sorkari lotho nyuno ampfüpfü atho the petso temi deno sorkari tenyang kakü thelomlo shile tse hi shi. Ndu Lucknow ka UPSC Civil Service Examination ka chure kelo nyu zan kehun wangko ka administrator tejü kesenyu le temi public nyu zan thatho the kehe genyu the tho the petso süda tho nyu anyugun tenyang lokü kethe hulomlo shile tse shi. Ale zo kathele Ato Kilonser Narendra Modi shari hensin Developed India 30 tse kebin kenrine rechün kethen timne ketsingü thelo bin kela zo shi. Modi kenrin Developed by 2047 genbion Raksha Mantri le nchoshen hi civil servants nyu thole mlo keshü ketsin tse shi. Union Minister of State for Information and Broadcasting Dr. L. Murugan le zo kathele Central sorkari shi the thope ketsünyo tsin heki zo kezan shemlo shile tse Minister le ndu tesha nyu lowa Ministry of I&B Akashvani Thiruvananthapuram shunri ketsio kekenthon ketsen shi. Tson ale zo kathele tesha nyu lowa aphuno anyugun social media tho thengom lo shile tse shi. Akashvani, Doordarshan, Press Information Bureau lo Communication Senior Officers nyu le kenkenthonyu bino. Joint Entrance Examination Advanced chenye ho nki kenshen result ki shishila so. IIT Hyderabad Zone ka Vavilala Chidvilas Reddy le kawa tsingyo thelo. Indian Institute of Technology, IIT Guwahati le thunye exam shi kejü tsü ndu result ki shishi lo candidate nyu no website jeeadv.ac.in ka marks diku hulu yo shunri lo wa. Wa chure kelo nyu no engineer seat hulo nran genyu counseling class bino tse shi. GISR Foundation le Wanzi Gengyo International Inspirational Women Award chenye ho nki kenshen ketsüka SP Longleng Dr. Pritpal Kaur Katra le Inspirational Women in Social Impact Award kawa chen hulo. Deputy Meidang Kilonser Y Patton le Twitter ka Dr. Batra kelushü tson akehunyu wa kenyi ni guno tse hi shi. Akashvani Kohima nyu zolo ketesha hi dan lo bin. Hakune News on Air app lo AIR News Kohima YouTube channel ka metse zolo ketesha hi dan lo wa. Gandhi Peace Prize chenye ho nki me le Gita Press Gorakhpur kejülo. Ndu Ato Kilonser le wangko ge ketsango nri ketso Gita Press Gorakhpur kejülo. Kejü kelo le katsülo watho kenya lo political thonyu non-violent kevü keben kemvü lo Gandhi thorü genbion kechütho thü kehü genyu. Gandhi Peace Prize pe Gita Press ketsü press thü kelo chen tsi pen kelo lo süda tho kethü den rechon kejülo. Gandhi Peace Prize le chen kechui Government of India le Mahatma Gandhi kenyu chen chion kipfün kerüchün chen 1995 award pe tsügure bin. Kazü kehun thorü shalo ketseng lonren genyu kekeli program hapta nme kethon cultural exchange program thü Nagaland le Shreshtha Bharat Yuva Sangam project hensin kabion bino lo Chhattisgarh College le E.K. Barat National Institute of Technology, Nagaland kesion Nagaland National Institute of Technology, Raipur Nodal Institute, National Institute of Technology Chhattisgarh le organize thüshü. Kekeli program le tha kechacha thü kehilo bin kechon ka ngulo Kisama Heritage Village, Khonoma Rünyi Nagaland Handloom lo Handicrafts Development Limited, Chumpo Museum tseka gü lo Sovima ka dihon tse nkanyu kebon kenyi thü heyo tsü thü hishü. Chhattisgarh ki college kechon ka lesü kesünyu lo sen kethünyu le kunryo cultural exchange program nyu bino lo Nagaland lesü kesünyu lo sen kethünyu denko hapta kethon Chhattisgarh ki gü. Ben keki wonkhuka Dr. S. Venugopal, Director NIT Nagaland le zo kethü le hihon tse kethü thorü kekelu thore ne kazü zü hu zo ka kepfüshen sürühü. Chhattisgarh ki lesü kesünyu denko Nagaland ge anyugun kekenü zo zoshü. North Eastern State tetsi ka National Service Scheme NSS volunteer temi chishan so le North East National NSS Festival St. Joseph College Jakhama ka June shüjon 13 ka gungü 17 kati bino. Nga gü le Ministry of Youth Affairs and Sports Regional Director of NERNSS Guwahati le shüshü. Assam ki district 12 khuka flood wave keri gü ka temi ne ye 400 khu kechala. Cachar, Darrang, Dhemaji, Dibrugarh, Lakhimpur, Sonitpur, Tinsukia den flood le kecha. Shakelo le Lakhimpur ka le kecha chontsing la tson temi ye nkipfun khu nthela. District Administration le kenshwen bin men doshü lo district kenshen ka Relief Distribution Center 16 ko thebin. Kohima, Peren, Phek lo Mon District den genyu Akashvani Kohima le part-time correspondent contractual part-time basis thünren ko shübin. Thülo kekü lo thünü kebinyu le hitu lesü form shülowa. Melo keshü lo hitu lesü form le News Section Akashvani Kohima ratsin wonkhuka melo keshü hilowa lo website newsonairapp.gov.in ka khishilowa. Submit kethü zon 2 ne June 23. Kenkhin thü zolo ken kentsenden süwani shüti. Ato Kilonser Narendra Modi le UN Headquarter New York ki International Day of Yoga ketsen shüti. Defence Minister Rajnath Singh le civil servant sorkari lotho nyuno lotho thü kejü petsü petso temi deno sorkari tenyen kekü thülo mulo shüle tse hishü. Lo Central sorkari shithe thope temi kekhintsing tsanyotsing ki kebin heden zo kezen shümülo shüle tse Union Kilonser of State for Information and Broadcasting Dr. L. Murugan le zo shübin. Nthu shakelo zolo le tsüketi.